l'épouse. À l'heure où toute ombre décline, lorsque le jour brille sur la colline, et que la voix du coq montait à l'horizon, sachant que Dieu bénit la tâche austère du paysan amoureux de sa terre, elle éveillait les gens de la maison. Rapidement, elle dressait la table, du lait, du lard, du pain brun délectable. L'homme et les fils mangeaient à satiété. Puis ils partaient. L'épouse, à la fenêtre, les regardait doucement disparaître, dans le matin plein de tranquillité. « Que Dieu bénisse leur journée, » murmurait-elle, « et fasse, cette année, grandir le trèfle et déborder le grain. Il ne faut pas que l'orge soit clairaude, et ni l'avoine en longueur ou noiraude, car mon pauvre homme aurait trop de chagrin. » Elle rangeait la salle, lavait le linge et la vaisselle sale, mettait la soupe au feu, coulait le lait, et s'asseyant dans l'embrasure de la fenêtre où tout s'azure, elle filait, filait, filait. Pendant que la laine blanchâtre s'amoncelait et que, dans l'âtre, la bûche chantait ses chansons, entrevoyant la terre neuve où les épis se pressent comme un fleuve, elle rêvait alors pur des moissons. Et le soir, lorsque des vallées, en sous les voûtes étoilées, montait un chant plus doux, dans la fenêtre ombreuse, l'épouse heureuse attendait l'époux.